Wiprayoga duwé rasa, bawa rasa kelawan pariwara rai. Inggih titiang Ratu, titiang sampun siaga. Dewi. Inggih titiang. Ojo, ojo nunaning pariyatna, ojo nunaning pariyatna. Duh, kapan titiang doh pacang ngiring anggan Ratu durus medal, Ratu. Pinaka nawang titiang Ratu, titiang sisian Ratu Désa Rai ngaturang sembah pangubakti ring ajeng. Dewi. Inggih titiang. Ojo nunaning pariyatna, anyang reri maka tuas-tuas. Duh, kapan titiang doh pacang ngiring anggan Ratu, Ratu, titiang sampun siaga. Wadian mawas-awas. Inggih. Waktu seperti wonten rencang-rencang sira Ratu. Sami sisian Ratu Sutepti pacang ngiring anggan Ratu. Titiang, napi? Yén ring kéné, ring sepepinjilan sira, waduh, pokadian, pokadian. Yan riki rereh titiang ring Sétra Gandamayu. Waluya Ratu Déwi Durga Bérawi. Apa? Yang Bérawi. Sayuwakti patut mapalemahan ring anggan Ratu, mawibawa, swabawa, Nyoman Bawa. Siap. Kéné malu, Wong. Oh, bener, luwih sojah tadi ta. Nénten nika, sayuwakti Ratu, nénten ajeng lan titiang sayuwakti napi sané panggihin tiang serahina, sayuwakti angob titiang manten ang sapamijil Ratu sakadi mangkin. Ya, pun, lumane lumingat kawan. Nah, nika sané pacang takénin titiang, sira sané purun nglinggihin Ratu rahina sané mangkin. Nggih. Titiang. Ada wong ing komen atut lah. Ten nyidang tiang bangun kedat tuh, Bos. Ah, sing kéngkén, Man. Bangun. Ini santai, Bro. Tiang. Terus, terus. Inggih, durus, Ratu. Tepuk tangan dumun ring pragina druéné. Ya, yadiastun lingsir semangat atur ngayah. Pacang atur ngayah driki ring Panarung Banjar Sengguan, tumbén jani nepuk mata gedé, buuk nemu highlight. Mesemir, kudang jam ke salon, mesemir. Kenyem-kenyem sanson bolon. Napi tu? Nénten nika, titiang nénten ngajum sayuwakti. Angob titiang Ratu, ija malih lelah titiang amen niki mawibawané Ratu. Oh, geni. Durus, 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 Aratu. Aduh, ah, uh, punapi? Tumbén ngayah. Nembé ngatur ngayah. 35. 35, sampun yusa kebeseng. Apa? Yusa. Yusa. Nggih. Sing nawang ngono saja. Napi itu? Makin tua. Oh, makin tua, tua sampat kita, punapi tua sampat itu? Ada. Oh, aja nadi niki. Nah, ini sesuatu buang. Lengakan, aduh, apa corona, aduh. Belockdown. Gaya. Kata rabin niki nggih. Hah? Sira rabin? Siapa dia ngayah ngajak Bro Gino ngangkén niki jak demen banget. Santai gitu. Napi? Jadi, kencang ke jadi lagi toyo gitu. Beli bulan-bulan, gedé-gedé, belajar magamel. Sampun bulan-bulan ngatur belajar magamel. Kanti Bang Ratu polih ngatur ngayah. Nu kéné patut icenin, nu kéné patut bukonin. Nah, niki sampun ané patut tiru, kan kénten. Maka tiang angob niki ring pemuda alit-alit ngriki. Pelestarian seni adat lan budaya. Sayuwakti patut tan karo desi désa dia pemuda bakat ngamah arak kan gaya kan lau mesti mabuk pemulih. Yang ampun nyak kéné alit-alit sing teman nanti ya. Jadi ya yang nyak alit-alit ngawai ngatur ngayah, jak ngawai yang ngatur bantal. Ya. Oleh sampun yang nyunan, anu balik kanan, sétra dari luhur. Pisukan Iratu nyeneng ring kiring sétra, ring sapunapi Aratu? Ya, doa sini. Yang Betari ampun menakut. Oh, Iratu, mariki ring sétra Ganda Mayu ngemit niki sané pamekatan sedah wong. Iya, tuh. Mau tamu ngaran sedah wong. Dan jawénten tioh sedah wong nika wadah sané mautama pisan. Suksemané natanan. Napi sukseman sedah wong punika? Bapa jiwa pramanan jiwa. Dan jawénten tioh wadah jiwa pramanan Iratu. Ya. Nggih. Liu anak engsap kadén niti. Liu anak engsap kadén agama, liu anak engsap kadén sastra. Nah. Akéh jadma, akéh wong, akéh manusia lali ngatur, napi wastané, banten, lali ring Widi. Sapunapi nika? Ora jani ngigrit langkah, ngraosang awakné paling sakti, ngraosang awakné paling gigih, ngraosang awakné paling bertanggung. Oké, ya. Nyapa kadi aku niki ring jagat nénten? Ngraosang awakné paling suci. Nggih. Tau-tau tetapi tepuk mémé. Oké, dah. Ngaku suci, ngaku kéné. Ujung-ujungné TKP peteng jam 12. Nah, sapuniki, sapunapi kayun Ratu? Ayo, tepuk mémé cerik-ceriké, nggih. Wangla tekén lama. Sing lemah, sing peteng, sing pragat, lau. Wanén kira mangkin alit-alit peteng lemah lau. Wanén kira rama, wanén kira guru rupaka, sapunapi nika? Yén kéto punah, ila kadi selesa anak. Jani bakal gugur mémé. Nggih. Apa takut? Sing kaén nglebati. Mangkin, mangkin dumun Ratu. Yang sapuniki ten tatua dana Ratu sakadi mangkin. Sira sané mangkin malih bos iki ring séda pasti pacang malaib. Jani mémé paanyu tirupa. Oh, sané tunas sampai banget titiang, mangda Iratu nyugi rupa, banten jejeh aja manusa niki mangkin Ratu ring sétra. Yén kéné mémé bongkot, punah ketarung. Singgih Ratu titiang pangiringan. Titiang jagi pacang nyantos Iratu driki, titiang nénten pacang doh pacang iri. Oke. Duh, terus Ratu. Ayo, durus, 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 Ratu. Aja ndos Ratu mangkin Ratu di rupa, sapunapi kayun Ratu mangkin Ratu rupa. Inggih. Né, né sekan gua ku liu nang ngundang. Mata gedé nyuti rupa ijo kadén, dapur ni ijo. Rai! Nah, sira niki? Rai! Tiang. Rai! Mangkin dumun sira niki? Duh, dong sap nika sesuunannya. Sesuunan titiang sira nak wau nak ten kéné suarané. Yé, Rai, Rai, Rai. Sira niki sesuunan tiang sira? Yé, nyén sesuunan nyi kuda ngarah sesuunan. Abesik sesuunan tiangé? Nyén. Padang, ranjang. Jeneng nyi da nyi macam-macam dini di Banjar Blumbang. Surya Abu. Oh, Banjar Blumbang, nawang bedah gadah, go. Banjar lén, eh. Banjar apa? Banjar Peken. Penarungan. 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 Desa 2. Penarungan Banjar Uma Anyar. Ini jelema lengah. Penarungan Banjar Uma Anyar, Désa Sengguan, jeneng nyi. Né, cang orén aji dini nawang nyi. Ah, aja da nyi macam-macam dini ngatur ngayah di Banjar Uma Anyar. Sengguan, niki Sengguan. Tiang sing bani awang-awang ngatur ngayah. Kéngkén? Ampura, Kak, sekejing nasa. Aja nang niki nak tepuk tangan semeton pang meriah karya di Pura Dalem. Di Pura Dalem. Awak. Prajapati. Rai. Pura Melanting niki, Pura Melantiang. Sira niki?